Good evening to everyone. I hope you enjoy your weekend. Today is Saturday, April 11, 2026. I hope everybody have a good, wonderful weekend. Before I go to chop, today I would like to share on my YouTube, that is prophecy from the Bible. Hlâo hĭn kâo lač jăk kơ jih jang ayŏng amai adei, anăn kâo Đơn, leh anăn hlâo kâo čiăng yăl dliê, kâo čiăng kkuh jih jang diih. Leh anăn akâo Aê Diê dôk mbĭt diih, brei klei jăk jĭn, klei suaih suaih mlai grăp hruê. Hlăm kênh YouTube, hlăm anei kâo čiăng ba brei, pha brei diih. Anăn jing klei djŏ mơ̆ drei hlăk êbat nao giăm klei blah ênuk tal tlâo ti rŏng lăn ala anei. Anăn kâo čiăng yăl dliê ară anei. Yua kơ ñu, drei ƀuh ti rŏng lăn ala drei, diñu mâo klei rŭng leh anăn drei lăng wĭt hlăm klei Aê Diê blŭ, klei hưn lui hlâo. Hlăm hră Mathiơ, hră Bi Êdah, leh anăn hră Daniel, lu hră ñu lač hưn lui hlâo, ƀiădah anôk drei ară anei jing drei ƀuh. Mi pia World War III, djŏ mơ̆ drei hlăk êbat giăm hŏng klei blah chiến tranh thứ ba hlăm anôk drei anei. Anăn kâo čiăng diih hmư̆ hlăm kênh YouTube hlăm anei. Si ngă diih dôk suaih asei mlei mơh hă? Ƀiădah kâo ti anei ăt dôk suaih asei mlei mơh. Lač jăk kơ jih jang diih pioh mmông hmư̆ klei kâo ră ruai yăl dliê klei hing mrâo đa đa leh anăn đa đa kâo yăl dliê mơ̆ng klei Aê Diê blŭ. Hlăm anei kâo pơmĭn tơdang diih hlei pô đăo Aê Diê, ñu hmư̆ leh anăn ñu thâo săng, ñu jăk, tơdah diih ka mâo klei đăo ôh, năng ai ñu diih amâo khăp ôh klei kâo yăl dliê mơ̆ng klei Aê Diê blŭ ti anăn. Hlâo drei čiăng hmư̆ kâo yăl dliê, leh anăn kâo yăl dliê ƀiă, yua kâo dôk ti čar Mi anei, kâo hmư̆ mrâo anei, knŭk kna čar Mi ñu lač msĕ si klei military draft, tơ hmô tơdah mâo klei rŭng prŏng, knŭk kna Mi ñu nao mă phung hđeh, phung êkei. Tơdah hlei pô dôk ti čar Mi anei, phung hđeh êdam, ñu mă anei lĕ ƀu mâo mniê ôh, knŏng phung êkei. Ñu lač mơ̆ng 18 thŭn truh kơ 25 thŭn. Čiăng kơ čih anăn diih hlăm klei, tơdah knŭk kna ñu čiăng, ƀiădah tơdah mâo klei rŭng, anăn drei čiăng lač. Ñu lač truh kơ mlan 12 anei, thŭn 2026. Yua tơdah kâo hmư̆ klei diñu mkrŭn asăp anei, kâo pơmĭn kâo mbha klei Aê Diê ară anei, jing ñu djŏ nao kơ klei Mi pia World War III, chiến tranh thế giới thứ ba. Ñu srăng truh kơ drei, amâodah amâo truh ôh. Yua kơ kâo hdơr, hlăm čar Mi anei, ñu hlăk čiăng ƀĭng phung hđeh êdam anei čih anăn ñu, ngă kahan leh anăn đru kơ čar Mi anei. Anăn kâo čiăng lăng ƀĭng ta mơ̆ng hlăm anei tơdah diih mâo hră leh anăn kâo ăt djă ba hră klei Aê Diê blŭ. Hră anei lĕ anăn ñu Charlie Long. Charlie Long anei ñu mblang klei mơ̆ng klei Greek, mơ̆ng klei Mi, leh anăn pơblang nao kơ klei Jrai. Hlăm anei tơdah diih mâo hră, kâo lăng klah čŭn diih. Anei jing hră Mathiơ kdrêč 24, êlan 3 Kâo đŏk ƀĭng ta, ƀiădah kâo čiăng đŏk mơ̆ng êlan 6 truh pơ êlan 8. Brei diih čih pioh. Tơdang ƀĭng dĭng kna ñu dôk hnăm Yêsu, leh anăn ñu čiăng thâo ti hruê đŭt, leh anăn ti hruê Yêsu ñu lŏ hriê tal dua. Anei klei kâo čiăng đŏk kơ diih. Again, Mathiơ kdrêč 24, êlan 6 truh pơ êlan 8, ñu lač snei: Ƀĭng gih či hmư̆ lu arăng lač kơ klei blah. Răng gih pô bĕ, anăm rŭng răng ôh. Yua kơ klei anăn truh yơh, samơ̆ hruê đŭt ka truh ôh. Êlan 7, mnuih čar anei či gŭ blah mnuih pơ čar pkŏn. Čar ptao anei či blah glaĭ kơ čar ptao anăn. Lu tring či mâo ư̆ êpa hŏng pư̆ lăn tnah. Samơ̆ abih bang klei anăn truh jing pơphŭn kơ klei ruă nuă jĕ kkiêng đuč. Anei jing ñu čiăng lač kơ drei mơ̆ng hruê tal đŭt. Ƀĭng ênuk đưm ñu tuôm ƀuh ôh čar anei blah čar dih. Leh anăn ñu tuôm ƀuh ôh ptao anei gŭ čar ptao anei. Leh anăn ñu kăn ƀuh klei êpa. Ƀiădah ênuk drei anei drei ƀuh. Anăn jing kâo hdơr tơdah drei mâo hră diih dlăng Klei Bi Êdah. Hră Klei Bi Êdah kdrêč 16. Brei kâo đŏk diih tlah čŭn ară anei. Mơ̆ng Klei Bi Êdah anei, Y-Yôhan ñu ƀuh. Tơdah diih mâo hră diih čih pioh. Hră Bi Êdah črăn 16, brei diih đŏk, kâo đŏk diih êlan 12 truh kơ êlan 14. Tui anei ñu lač: Ling jang mrô năm tuh lui kčŏk ñu ƀơi êa prŏng Ơphrat, êa anăn thu hĭ. Jing jlan kơ ƀĭng ptao či rai mơ̆ng gah yang hruê ƀlĕ găn nao. Giŏng anăn kâo ƀuh klâo čô yang sat tŭt lăng kar hăng ajĭ kbiă mơ̆ng amăng bah ana tơgrai, amăng bah hlô, leh anăn amăng bah pô lač lui hlâo. Gơñu jing ling jang kơ ƀĭng yang sat thâo ngă klei yuôm bhăn. Gơñu nao mplư ƀĭng mtao ƀơi lăn tnah lir bĭt amăng sa klei blah ƀơi hruê prŏng Aê Diê Pô Ktang Biă Mă. Leh anăn tơdah diih mâo hră Mi, hră Sachari. Hră Sachari kdrêč 12. Kâo đŏk diih klei Mi. Jerusalem enemy to be destroyed. This is the word of the Lord concerning Israel. The Lord, who stretched out the heaven, who laid the foundation of the earth, and who formed the spirit of man within him, declare, I am going to make Jerusalem a cup that sends all the surrounding people reeling. Judah will be saved, as well as Jerusalem. On that day, when all the nations of the earth gather against her, her mean Jerusalem, I will make Jerusalem an immovable rock for all the nation. All who try to move it will injure themselves. Anei jing hră Sachari kdrêč 12. Tơdah diih mâo êlan 1 truh pơ êlan 3. Mơ̆ng hruê knhal tuč. Jing drei thâo mơ̆ng chiến tranh thế giới thứ ba. Si drei thâo? Kyuadah drei amâo tuôm ƀuh ôh klei blŭ Aê Diê ñu čih ñu lač, chiến tranh thứ ba, klei bi blah lăn ala, ênuk tal tlâo, tơ mâo hră anei, črăn anei, amâo mâo ôh. Ƀiădah Yêsu ñu hưn kơ klei brei drei thâo myan, brei drei thâo, ñu lač tơdah čar anei blah čar dih. Leh anăn klei ư̆ kpă, leh anăn klei ruă tưp. Jih jang anăn drei thâo. Kâo čiăng bi hdơr kơ diih hlăm klei bi êdah anei, čiăng drei hmư̆ hrăm mbĭt. Klei Bi Êdah črăn 16. Tơdah diih hmư̆ kâo đŏk ñu lač tui anei. Hlăm êlan 13, kdrêč 16. Giŏng anăn kâo ƀuh tlâo čô yang sat tŭt lăng kar hăng ajĭ kbiă mơ̆ng amăng bah ana tơgrai, amăng bah hlô leh anăn amăng bah pô lač lui hlâo ƀlơr. Anăn dơ̆ng ñu lač, hră Bi Êdah kdrêč 16, êlan 12. Kâo lŏ đŏk wĭt ti klŏn. Ling jang mrô năm tuh kčŏk ñu ƀơi êa prŏng Ơphrat. Êa anăn thu hĭ jing jơlan kơ ƀĭng ptao či rai mơ̆ng yang hruê ƀlĕ găn nao. Hlei ptao mơ̆ng yang hruê ƀlĕ? Leh anăn kâo čiăng diih thâo ñu lač nao kơ êa Ơphrat, êa Ơphrat srăng thu. Êa Ơphrat anei brei diih thâo ñu jing hlăm čar Irak ară anei hĭn. Thŭn nŏ, thŭn 2003, tơdang Mi ñu nao blah hlăm čar Irak, jing drei ƀuh anăn čiăng lač êa Ơphrat ñu kthu. Hlăm klei Aê Diê anei, arăng čih, arăng lač êa Ơphrat kthu. Ƀiădah ñu čiăng lač kơ klei anei msĕ si klei hgăm. Tơdah thŭn 2003, Mi ñu nao blah hlăm čar Irak, hlăk anăn Saddam Hussein ñu djă kŏ. Ñu lač, ô, Saddam Hussein ih mkra ju tuang, nŏ djiê mnuih lu anei, jing ñu mă klei anei čiăng găl kđi ñu nao blah hlăm čar nŏ Irak anei. Yua kơ hlăk anăn Saddam ñu nŏ kiă kriê khu Kuwait anei, khu Kuwait ñu mâo êa săng lu. Yuadah thâo leh čar Mi lĕ, tơdah arăng djă kŏ tơ mâo êa săng anei ñu amâo čiăng ôh, leh ñu khăm blah yơh. Tơdah ñu nao blah, ñu khăm nŏ mă klih yua lý do. Ñu khăm lač, ô, nŏ, Saddam Hussein, ih mkra phao ju tuang djiê mnuih lu, hmei khăm blah ih yơh. Anăn brei diih thâo, jing êa Ơphrat, jing êa Ơphrat thu, ñu lač. Tơdah êa Ơphrat anei thu, leh anăn ptao mơ̆ng krĭng yang hruê ƀlĕ, ñu srăng găn hlăm êa anei. Hlei ptao mơ̆ng yang hruê ƀlĕ, ñu srăng găn nao ti anôk êa Ơphrat anei? Anăn kâo čiăng lač diih thâo. Yua kơ čar Khač, čar Trung Quốc, ñu bi gŏp hăng čar Irak mơ̆ng thŭn 1954. Jing truh ară anei hĭn ñu mâo 65 thŭn. Jing hĭ ñu ứng nghiệm klei hưn lui hlâo anei čih sui thŭn leh, ƀiădah drei ƀuh čar Trung Quốc anei, čar Khač anei, ară anei ñu jưh ti čar Irak. Ñu lač ñu mkra klei buih ƀơ̆ng kinh tế mă êa jâo, mă êa yâo, boh nik ñu, ñu ba ju tuang ñu hlăm čar Irak. Ñu čiăng ba hlăm čar ñu Irak ară anei hĭn. Ƀiădah yua kơ ƀơi anih čar Khač, leh anăn công ty ñu hlăm čar Irak anei, leh anăn ƀĭng mnuih Irak kăn dưi mŭt, kăn dưi thâo. Amâo thâo ôh ya diñu mkra hlăm công ty diñu. Jing hĕ drei ƀuh Khač ñu pioh jui tuang ñu mơ̆ng čar Irak anei. Yua anăn brei diih thâo klei ñu lač Êa Ơphrat thu, leh anăn ptao mơ̆ng krĭng ngŏ yang hruê ƀlĕ srăng găn nao ti Êa Ơphrat anei. Anăn jing čar Irak ară anei hĭn, leh anăn ptao mơ̆ng ngŏ ñu srăng găn ti anôk Êa Ơphrat anei thu jing čar Khač. Drei ƀuh ară anei, klei truh drei ti rŏng lăn ala drei ƀuh hlăm čar anôk Middle East, čar Trung Đông, ñu lăn čuah, ñu amâo mâo kyâo msĕ si drei anei ôh. Lăn hmei dôk anei mâo rơ̆k, mâo hlô mnơ̆ng, mâo kyâo mtâo leh anăn jih jang. Ƀiădah yua hgĕt ară anei grăp hruê drei hmư̆ hlăm čar Trung Đông, čar Israel, leh anăn čar Iran, leh anăn mâo klei truh grăp hruê. Yuadah kâo čiăng diih thâo, jing ñu krĕp djŏ Yuăn pia ứng nghiệm hlăm klei Aê Diê blŭ. Hlăm hruê knhal tuč, Yêsu ñu lač mâo klei bi blah čar anei, mâo klei êpa, leh anăn mâo klei knap mñai. Yua anăn tơdah hlei pô ñu amâo anăn Aê Diê ôh, ñu amâo mâo đăo Aê Diê ôh, ñu ktuă jing hĕ ñu amâo thâo ôh. Leh anăn mơ̆ng klei kâo đŏk leh kơ phung drei. Kâo lŏ đŏk thêm, ñu lač snei. Giŏng anăn kâo ƀuh tlâo čô yang sat tŭt lăng kar hăng ajĭ tơbiă mơ̆ng mang bah ană tơgrai, mang bah hlô, leh anăn mang bah pô lač lui hlâo ƀlơr. Hlei ană tơgrai, hlei jing hlô, leh anăn hlei jing pô hưn lui hlâo. Kâo čiăng yăl kơ diih klei hưn lui hlâo anei amâo djŏ mnuih drei pô anei pô dih ôh. Leh anăn drei thâo yang sat ñu ngă lu mta klei yuôm bhăn, leh anăn klei luar, klei ƀlơr anei ñu lač, klei hưn lui hlâo ƀlơr, klei hưn lui hlâo luar. Čiăng lač công nghệ drei hdĭp ară anei msĕ si anôk technology, AI, diih thâo leh, AI drei hdĭp hrăm diñu ară anei. Lu blư̆ ară anei, AI ñu suan klei Aê Diê blŭ, leh anăn ñu čih klei Aê Diê blŭ. Ti anăp anei, drei amâo dôk guôn ƀĭng khua pô mtô ôh mblang klei Aê Diê. Leh anăn ñu srăng brei AI anei mblang brei kơ drei. Jing hĕ tơdah ñu hưn diih klei luar, diih đăo mơh. Anei jing Yêsu ñu lač brei drei răng mơ̆ng klei ƀĭng pô hưn lui hlâo luar. Drei pơmĭn lĕ mnuih drei tơ mâo pô dih, pô A, pô B, ñu nao ti ih ñu lač, ôh, ih ngă snei, ngă snei. Biă mă AI, ƀĭng người máy anei. Kyuadah hlô anei klei dưi ñu ngă klei yuôm bhăn. Hlô anei čiăng lač ƀĭng phung djă klei dưi ti rŏng lăn ala drei. Diñu amâo đăo Aê Diê ôh. Diñu mă bruă brei yang sat. Yua anăn diñu mkra ƀĭng máy móc, người máy, AI. Leh anăn pnăp drei mông anei hĭn drei hdĭp hăng AI. klei mñai. Yua anăn, ti ƀuôn drei lĕ, drei nao pơ hma ƀiă drei ƀuh. Tơdah diih dôk ti čar Mi anei diih ƀuh, ih hdĭp hŏng AI. Ih nao blei mnơ̆ng, ih knŏng nao rek mă thẻ ih. Leh ih blŭ hŏng ngân hàng, ih blŭ hŏng ƀĭng AI anei. Ƀu mâo hlei nao mnuih ôh. Leh anăn lu ih kla pui ih, kla êa ih. Ih blŭ hŏng ƀĭng AI rĕč. Ih ƀu mâo blŭ hŏng mnuih drei ôh. Jing AI ñu dôk trực tiếp drei leh ară anei hĭn. Yua anăn Yêsu ñu lač, pô hưn lui hlâo ƀlơr ñu srăng truh. Ƀiădah ară anei ñu truh leh. Pnăp drei. Kâo mlĕ leh. Diñu AI anei, người máy anei, máy anei yơh. Ñu srăng mtô drei, ñu mđŏk brei drei klei Aê Diê blŭ. Pap mñai kâo nao khŏt đŏk brei kâo ñĭm êa ƀiă. Anăn jing tlam anei kâo čiăng jih jang drei, tơdah diih jing anak čô Aê Diê, čiăng drei thâo răng klei truh, ƀiădah klei chiến tranh thế giới thứ ba truh. Klei anei ñu bi jăp brei kâo, ñu bi jăp brei kơ ih, tơdah ih đăo Aê Diê. Ñu čiăng drei thâo prăp priê, anăn čiăng bi ktang klei đăo drei, leh anăn ñu brei drei thâo tŏng ten lu hloh. Amâo djŏ ñu brei drei huĭ hyưt ôh. Ñu brei drei ktang hĭn mơ̆ng klei đăo. Anăn jing sa klei kâo čiăng bi hdơr kơ diih, ơ ayŏng adei. Anăm ôh drei lač ôh, grăp hruê amâo ôh klei truh. Hruê mgê sĕ hruê mgê, hruê mgê sĕ hruê kdĭ. Amâo mâo ôh, lăn ala drei ară anei ñu hlăk mlih. Leh anăn kyua Yêsu ñu lač leh, ñu mtă kơ ƀĭng dĭng kna ñu, hlâo kơ hruê ñu hriê tal dua, anăn jih jang klei ñu blŭ khăm krĕp djŏ leh anăn khăm ứng nghiệm. Jing tơdah diih anak čô Aê Diê drei ƀu mâo ktuă ôh. Anăn kâo čiăng pđĭ ai kâo pô, leh anăn mơ̆ng boh blŭ Aê Diê, čiăng tŏng ten kâo pô, čiăng bi ktang, čiăng klei khĭn mơ̆ng boh blŭ Aê Diê. Leh anăn čiăng kơ diih msĕ mơh. Yua kơ lăn ala drei ară anei drei ƀuh leh. Hlăm knŭk kna Việt Nam đưm, tô hmô tỉnh Gia Lai, tỉnh Bình Định. Ară anei arăng mlih hĕ dua boh tỉnh jing sa. Anei jing klei mlih leh anei. Tô hmô hlăm Việt Nam diih, Tô Lâm ñu djă dua bruă sa čô ñu. Jing ênuk drei ñu mlih leh. Anăn drei ka thâo ôh ară anei, ƀĭng phó tổng thống čar Mi anei diñu hlăk nao kƀĭn leh anăn pơgop hăng čar Iran čiăng kơ tŭ ư kơ klei dua gah čiăng hlăm čar Pakistan ară anei hĭn. Leh anăn lu krĭng, leh anăn čar Taiwan thâo khač srăng nao bi blah djao, ƀiădah amâo nao blah ôh, ƀiădah drei ƀuh, drei hmư̆ hing klei truh ară anei, ƀu mâo sa boh lăn ala, amâo djŏ sa boh knŏng čar Mi anei ôh. Leh anăn msĕ si čar Cuba, leh anăn čar nao lu boh čar hlăk mlih ară anei. Yua kơ klei chiến tranh thế giới thứ ba amâo djŏ knŏng sa ih yua ju tuang phao ôh, leh anăn mơ̆ng klei buih ƀơ̆ng, Yuăn pia kinh tế. Tô hmô drei juăt hdĭp hăng klei năng lượng, êa dầu, êa xăng, điện, tơdah ñu kƀah, jing drei ăt djiê mơh, drei knap mơh. Msĕ si anăn. Leh anăn lu mta. Leh anăn lăn ala drei ară anei, kâo hmăng hmưi mơ̆ng klei kâo pha brei diih anei, bi ktang brei klei đăo diih, bi kjăp klei đăo diih, prăp brei, leh anăn tơdah Yêsu ñu hriê tal dua, drei amâo ktuă ôh. Ƀiădah tơdah mâo klei bi blah ênuk tal tlâo anei, drei amâo ktuă ôh. Kyua klei hưn lui hlâo, Aê Diê mâo hưn leh. Kâo hmăng hmưi klei kâo yăl dliê, leh anăn pơpha klei anei, pap mñai mâo arăng iêu hlăm phone anei ñu bị gián đoạn. Anăn kâo mjưh dơ̆ anei, kâo hmăng hmưi tơdah diih hlei pô ka mâo mă tŭ anăn Khua Yang, mông anei ih dưi mlih klei hdĭp ih, ih dưi mă tŭ klei đăo, leh anăn ih dưi mâo klei bi mtlaih. Tơdah Yêsu ñu trŭn hriê, ih mâo klei bi mtlaih. Leh anăn drei nao hrăm mbĭt ti anôk Yêsu ñu mkra drei. Leh anăn Yêsu ñu lač ti anôk kâo mkra, ti anôk kâo nao, ti anôk kâo dôk, diih dôk pơ anăn. Leh anăn kâo hmăng hmưi jih jang drei, tlam anei Aê Diê bi ktang klei đăo drei, leh anăn brei drei thâo prăp hlăm klei hdĭp drei grăp hruê. Drei ƀu mâo huĭ, drei ƀu mâo ktuă ôh, wăt tơdah lăn ala mâo klei bi blah. Kâo lač jăk diih tlam anei, kâo čang hmăng diih hlăm ƀuôn sang, aguah anei jing aguah hruê kjuh diih. Aê Diê dôk mbĭt diih, leh anăn hơêč hmưi diih, pha brei klei suaih asei mlei grăp hruê. Msĕ mơh, kâo hmăng hmưi kwưh kơ ayŏng adei dôk ti čar Mi anei, mơ̆ng mlam tlam hruê năm, Aê Diê dôk brei klei jăk jĭn, leh anăn you guys have a wonderful night. I will see you next.